kui eelmisel aastal käisin mai alguses Kristjanil Põlvamaal külas, siis nüüd on Kristjan tulnud siia Raplamaale, et vaadata, mis toimub minu piirkonna põldude peal. Rõõm on siin olla ja sind näha ja lähme. Esmane hinnang siin Tallinnisu põllule on tegelikult väga positiivne. Taimik on ju kenasti võrsunud, küll kasvus tagapool kui Lõuna-Eestis põllud, et Lõuna-Eestis kohati nisud juba teine kõrreselm. Aga mis siin, Sandra, tehtud on ära? Sellel põllul on ära tehtud taimekaitsetöödes siis nüüd kevadine herbitsiid. Paagisegusse lisati ka natukene ennetavat fungitsiidi ja antud on leheväetised. Plaanis on peatselt tulla pritsima D1 fungitsiid koos kasvuregulaatoriga ja sellel põllul ütlen, et on tegelikult kõik täpselt plaanipäraselt hetkel läinud. Taimik on väga ilus, puhas ja jätkame nii, nagu talvel plaanitud sai. Meil lõunas on osad nisupõllud jõudnud ka juba kasvufaasi 32 ja siinkohal ma juhiksingi tähelepanu, et kui pritsimised on veel tegemata, siis tasuks kindlasti üle vaadata fungitsiidide kulunormid, sest taimiku mass on suur ja oleme olukordades, kus me juba peame tegelikult tegema haigustõrjet haiguse pidurdamiseks, mitte enam ennetamiseks. Ja see tähendab seda, et näiteks Balaya Flexiti kulunorm võiks tõsta 0,6 + 0,3 liitrit hektarile ja Priaxor Powerback 0,5 + 0,5 liitrit hektarile. Ja kindlasti tasuks üle vaadata ka kasvuregulaatorite kulunormid, sest kevad on tõesti praegu soosinud väga hästi taimede kasvu, on piisavalt niiskust, piisavalt jahedust ja 0,1 kilogrammi Medax Maxi kulunormi tõsta oleks vägagi asjakohane. Suurema massiga sortidel 0,5 kilogrammi hektarile võiks olla see soovitus, et vältida ikkagi hilisemat lamandumist, mis on väga suur probleem. Sellel põllul on kõik kevadsed pritsimistööd läinud senimaani küll plaanipäraselt, aga mitte kõigil ei ole sama situatsioon. Kui plaanite kasutada veel sellist herbitsiidi, mis tõrjub kõrrelise seest kõrrelist, siis teate, et kasvufaasi piirang on 32, mis on peatselt ka meie piirkonnas käes. Meie soovitus on lisada juba sellesse ringi sisse ka fungitsiid, sest oleme teinud ka esimesed leheproovid aprilli keskelt ja saanud tagasisidet, et helelaiksuse alged on juba uutes lehtedes olemas. Kui kasutate fungitsiidi koos herbitsiidiga, siis saate järgnevalt kasvuregulaatori pritsida paagisegus koos leheväetistega. Kui me juba siia Raplamaale tulime, siis vaatame üle ka meie selle hooaja rapsipõllu. Varakevadel rääkisime siin nendest töödest, mis on tehtud sügisel ja mis on planeeritud. Tänaseks on seis selline, et põld on väetatud üks kord kevadel lämmastikväetisega ja ära on tehtud ka üks pritsijaring, kus paagisegus oli kontaktne insektitsiid koos leheväetistega. Nende tööde maksumus siin kevadel on olnud juurde enam-vähem 120 eurot hektar. Aga Sandra, kas siia veel tuleb midagi pritsiga enne õitsemist ja kas millal antakse veel väetist ka juurde või kuidas sellega? Tegelikult täiendav väetamistiir on ka plaanitud ja peaks olema tänaseks ka tehtud, aga ilmastikuolud on mänginud meid natuke ümber ja lisaväetamine ootab ja tegelikult kasvuregulaatori aeg, Kristjan, sa näed, on siin ka käes, eks ju. See on ka ootele jäänud, sest ilmad ei ole seda üldse mitte soosinud. Kui neid taimi vaadata, siis on märgata väga kiirest arengust, mis vahepeal oli, selliseid lõhesid ja kindlasti külm on siin oma osa kaasa mänginud. Jah, me näeme tegelikult üle Eesti põldudel täna lehtedel sellist valkjat tooni ja hoolimata sellest, kas enne öökülmasid on põld taimekaitsevahenditega pritsitud või mitte, on seda kahjustust ikkagi näha. See on tulnud külmast.
kus kõige rohkem näha oli, on varisena, teraviljades varisena olevad rapsid on kõige rohkem saanud pihta, kus ei ole veel üldse taimekaitsepritsi näha olnudki, et see näitab, et tegu on puhtalt külmaga. Aga ma küsin siis, kuidas teil seal lõuna pool tavaliselt on kõik nagu eespool, kuidas täna seis on? Tegelikult meil oligi nii, et enne kui see viimane tõsisem öökülm tuli, siis jõudsime enne just leheväetised ja kasvuregulaatorid ära teha ja tegelikult hea on tõdeda, et pigem need põllud, kus kasvuregulaator tehtud sai, siis need on tumedamad, kompaktsemad ja ka täna hommikune öökülm oli näha, et mõjutas vähem reguleeritud alasid kui reguleerimata alasid. Ja siia lisaks saan ka öelda, et viimases videoblogis mainitud toode Arhitekt jõudis vahepeal registrisse saada, nii et ka seda ja selle töö tulemust on võimalik siis juba varsti näha põllupäeval. 14. mail Leevakul. Näeme seal. Kohtumiseni. BASF. We create chemistry.